Tajak lam ujeuen tapakèk payông. Pakèk tudong tajak lam uroe. Pakèk seupatu tajak lam uteuen. Jak peuleuheuen bèk keunong duroe. Lhèe kali. Tajak lam ujeuen tapakèk payông. Pakèk tudong jak lam uroe. Pakèk seupatu tajak lam uteuen. Jak peuleuheuen bèk keunong duroe. Pakon pakèk tudong lam ujeuen, bèk keunong ujeuen sakét influenza. Pakon pakèk tudong lam uroe, bèk saban energi matahari dapat meunimbak beuleum muka akibat jih sakét ulèe. Jak lam uteuen pakèk dua puluh satu bèk keunong duroe. Masa corona pakèk masker. Keempat, nyoe masker nyang tham geutanyoe, ban nyang tham geutanyoe corona? No, bukan. Itu usaha. Nyoe payông nyang halang geutanyoe sakét ulèe? No. Siapa dua? Allah. Dengan usaha, kita doakan bak Allah, "Ya Allah, usaha aku sudah maksimal, jauhkan aku dari karo." Titik, karena corona adalah milik Allah. Maka corona makhluk Allah. Kita berlindung daripada Allah. Supaya makhluk Allah itu tidak bisa mendatangkan binasa kepada kita. Kaméng pajoh bungong, pajoh tanaman. Peue rhom kaméng, jak bak rumpok kaméng neupeugah. Rhom kaméng, di rhom kaméng. Kaméng saya pajoh tanaman geutanyoe. Nyoe ureueng bijak, kiban cara. Peue geucok nuga geupoh kaméng, peue geujak bak rumpok kaméng. Ha? Ureueng bijak, kaméng geuparoh, geujak bak rumpok kaméng. Bèk kaméng pajoh, geujak bak kaméng, bèk pajoh. Hai meunan lah. Hana jak bak rumpok kaméng, karena kaméng, kaméng dana, kaméng paroh. Rumpok kaméng dah, tajak. Corona makhluk Allah. Teungoh diserang dunia. Nyoe beulia bantuan batu kèe alam dak. Teungoh ikuh pina uroe. Tiep uroe beribu jinoe. Di Aceh ho dua ureueng mingka. Bak soe teupeugah? Bak nyang po karo. Siapa, siapa corona? Allah. Di samping geutanyoe pakai masker. Kaméng ka piôh bungong. Kiban ureueng bijaksana. Kaméng geuparoh, geujak lapor ureueng po ka. Nyan. Kampung.